Aphanta kachesong akardom pajirlo, kardom. WWE along Roman Reigns lapen hala Brock Lesnar atum along kedodundun le Paul Heyman pedi, "My name is Paul Heyman." Pu ason thakthak si kasorsar ta chonghu he, kipu ta chonghu he, apotsi nemen nikur ne kechethan bompo, neli men Bikha Tokbi, neli Nilip APHLC along sports person. Kipu kangtung lahelo, neli methang asabari kechedam pen vangdet, phone kache-ot pen neli ning kekrang. Bahari, pi apotlo. Phone ke-ot pen neli ketheklong, keng kopilo. Phelangpi Girls School along eviction po pulo, CEM Tuliram Ronghang kham khechek. Are ongdung arat atum choche junje kachesong laso a-eviction aphuthak lo. Karbi Anglong arat atum thurpak erset prungset kachesong. Laso PGR VGR arlo kedo atum matharli nangpo ajoine lo. Nangli abang ke kham khe thula. Nangli hem me nangkecho pi apotlo. La nangli rat atum alam karjuje ong apot aning kipung si rat atum ta nangli hem ta me nangkekailo. Nangli mathalo lapu laben po koithap koiphru po nangli bhare akeme bhare kechok. Hala government atangka ke nangli-o, hala song atum apoisa nangli-o pensi nangli bhare akeme klem mo, netum nangpute. Van thek serlo. Chorolo nangphan. Sita nangli rat ave te recho ave pu abang ta nangli ning chibito. CEM nangli, council kechari abang. Non an nangli la eviction ko-anlo eklem tang. Bota hini Guwahati pen chingvai-et vang-etlo nangtum. 15 tarik dei. Non festival jut-etlo. March na 15 tarik ke le thulipo. Te ha sut ke nije ke hithi ro angbong pen tharli akam chengkitpo pubo. Kolo non. Council ke nangli si ahemphu, longle phelang ahemphu council helo. Trading license am kangthan council atum helo akamlo. Oh. Voter list amen kangthan, council atum alongsi ajakong do. Ison dak klemlo ma. Tharli oi oi hula, Bokulia along lata hala Madhuram Lekthe pune, Supreme Lekthe pune abang ke lata ako kham khedun thulang hadak lata malo nangli colleagues. EM Madhuram Lekthe is your colleagues. Council nanglitum chari rapet abang halata. Ako non nangli paililo. Nangli chematha peme tu, rat la-an lule, Nilip kaparlo Borpung Tarapung along nangli 2027 pen lote bus akejoi pipo, chehoklo. Klem thek pute, sita nangli 2027 ahut nangli election hailang ma. MAC election 2027 lo. Non MLA 2026 pensi BJP kerempo. Ho 27. Lu arare nelitum. Ningje tap ningje phru rari. Da dunnoi ho puma nangpiningve ke nangpinan hailong, nanghem chidunnoi pei puma hala pe dong het. Nangli klem peme tu, keklem te klem peme tu. Alo pengrakpo hala, kopine ta kepu pu do ke di ho neli laso abang ani ning matha, paklar thekedet. Alo peng le rak lote ase ta karkli pune pine kepu. Nangli ke rak chot chot si ke-ong. Hala menmen theklok aling kaphere si kedo ti ho nangli kengpak konat ma kedo hadak alongle nangli jordet ti dopik ho. Borpung Tarapung thu nangli kengpak bota hini ampi alo. Kaphere lo punthu longle dopik lang. Hala Himanta piso lone Himanta ausa lone asopo amen pen jordali nani. Na kaphere lo neli ke. Lasi det cherai komji ke nangli alongsi arpu dolo. Nangli ke kam khe abang kalilo, nangli order pinoi, no, nangli apor par ta par-etlo, it's too late for you. Ekdom election aphrang pu rat thurpaklo mati di, nangli election nangli Bihari tong nangliphan Munna Chauhan tong la-an nangkangchek ren ma pi mati nangliphan. La eviction klemlo te netum vote nangpipedetji pu. Munna Chauhan bo nangliphan nangkether. Karbi atum aphan nangli neta phere dorde. Kether ke ha. Munna Bihari atum aphan nangli phere dun mati. E lalo alam abang ke. Cheplang ri sar lake. Pen sar nanghang ta ji ding o-elo nangli. Non a ako nangli nong me chibi tekang oi. Bihari Bengali atum nangkepu aling nangkether aling, RSS atum nangkether aling nangli halatum alam kekroi pen Karbi akhei aphan nangli chejor-i. Longle phelang kejor anta choklo. Karbi akhei along halaso adin ahut a CEM Tuliram Ronghang ke khei ahotur pu phurkimo along nangli men mutok angna. Labang ke nangli ning chibi tha. Lasi la-an alamthe than pensi ingtonkoklo. Kardom.